Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini gue bakal terima challenge dari temen gue, yaitu temen gue tuh udah beli banyak cemilan tapi gue nggak tahu apa yang dia beli. Intinya nanti mata gue bakal ditutup dan gue bakal sebut apa aja yang dibeli temen gue makanannya, ya. Nanti di sebar sama temen gue, oke? Oke, kita tutup mata gue ya, karena gue nggak ada penutup mata, kita pakai masker aja. White. Oke, ini gue nggak tahu ya tadi dia beli apa. Intinya tadi pas dia datang, dia ngasih challenge ke gue. Bem, gue kasih challenge buat lo masukin ke YouTube. Intinya gue nggak tahu itu makanan apa. Oke, mata gue udah ditutup, gue nggak tahu apa ya. Ini mana? Oke, gue nggak tahu sama sekali dan ini gue nggak bisa ngeliat ya. Udah belum guys? Udah belum? Oke, udah ya. Oke. Di hitungan ketiga gue bakal pilih acak apa aja. Ini apa nih? Ini entah minuman atau apa. Oke. 1, 2, 3. Yang gue pilih ini dulu. Ini apa ya? Gue nggak tahu. Gue buka ngasal aja ya guys. Ini kayak corn ya, jagung ya, tapi gue nggak tahu mereknya apa ya. Cipiatos apa sih? Ini intinya jagung. Karena gue nggak begitu suka ciki jagung, gue kasih ratingnya 7. Gue nggak tahu ini merek apa. Intinya ini jagung. Oke, ini udah guys. Nih guys, selanjutnya gue bakal pilih lagi acak. Ini kayaknya ntar aja ya belakangan, yang kecil-kecil. Karena gue haus, gue minum. Ini gue nggak tahu merek apa. Gue bakal buka. Ini New Green Tea. New Green Tea melati kalau nggak madu. Ya. New Green Tea ya? Nggak tahu apa. Selanjutnya. Ini ya guys. Aduh, ini apa nih jatuh? Ini ada berapa macam sih? Ini gue buka gini aja ya guys. Gue kata lu jadinya. Kerap. Ini twister. Twister. Coklat. Kan ada yang vanilla, ini yang coklatnya. Ini twister. Yang udah tolong dong singkirin guys. Sebenarnya oke. Selanjutnya ini ya. Ini apa nih? Gue buka ya. Tadi udah berapa? Ya. Kata beberapa sih, gue nggak tahu deh. Lo beli berapa, gue nggak tahu. Gue dikasih challenge aja, gue dadakan guys. Ini apa? Apaan? Nih. Twister vanilla bukan? Ini twister vanilla ya? Apa Astor? Ya pokoknya dua merek itulah, gue nggak tahu apa.
Nih guys. Oke ya. Udah. Oke, selanjutnya ini ada berapa lagi sih? Ini apa? Ini udah belum? Ini udah belum? Ini udah belum? Belum ya? Nih? Oke ya. Ini minum lagi. Ini gua nggak tahu apa juga. Teh pucuk. Khas banget ya. Kalau nggak salah ini teh pucuk. Soalnya gue sering minum. Oke. Ini gua nggak tahu apa nih selanjutnya. Hah? Aduh, ini apa ya? Semacam master lah. Kayak twister juga. Gua nggak tahu apa ini. Oke. Udah ya? Tinggal dua ini ya? Mau bakal coba? Aduh, ini bukannya mana sih guys? Laptop. Bukain dong. Aduh, susah ya guys, maaf lama. Aduh, nggak tahu nih apa nih. Boleh minta tolong nggak sih? Ntar lo bisa. Itu gimana tuh reaksinya? Lu tanya sama dia. Itu udah pelabin nanti. Ini. Ya, biar awet lah. Oh, mau bisa. Udah kamu goblok. Bagus. Bagus, gua nggak tahu rasa apa jeruk. Jeruk kalau nggak strawberry. Ini udah ya guys, tinggal satu lagi kayaknya. Mana? Ini ya. Kita ada opsi, kita bisa keluar. Ada tisu nggak sih? Gue minta tisu dong. Ini ya guys, satu lagi. Tisu. Nanti holiday kita baru. Itu sugus ya. Rasa strawberry kalau nggak jeruk. Ini mau nggak tahu. Pahit-pahit juga kalau ada pahit kita akan nonton. Pahit begini ya, masih bisa. Saya masih bisa. Tahu orang kayak gitu, ngenakin, saya ngenakin biar enak semua ya. Bubble. Udah habis? Ini udah habis ya? Udah habis belum? Udah. Oke, itu aja. Nanti kalian bisa nonton sendiri banyak apa enggak yang gue sebut semua. Oke? Gue buka ya. Itu guys, itu aja yang bisa gue reviewin. Gue nggak tahu apa ya tadi yang temen gue beliin. Oke, jangan lupa subscribe.